Aye, singo mwapi. Ipepele. Mulungu watu mudalambula mioyo yatu. Mwagoza mioyo yatu kujitika kule antu abwino pamene tili padziko lapansi. Ndipo kuti tikakale nyali makhalidwe athu machitidwe athu mayankhulidwe athu akaphunzitse ena kuti akatembenukire kwa inu nakudziweni inu. Ngati mwa achigwirizano akhristu abambo opemphera tikaonetsere makhalidwe abwino pakukhala kwathu kwa dziko lapansi popeza ife sadziko lapansi lino. Kotero Mulungu mutithandizire maphunziro limene taphunzira kuchokera dzana lija kufikira tsiku la lero. Ambuye khazikitsani mawu awa kusunga mitima yathu ndi kuti mawu amenewa akabale chipatso chabwino. Ndipo mutatha kutiphunzitsa Ambuye monga mwa mawu anu amene munena pa Deuteronomy 16 kuti tisapezeke pamaso panu opanda kanthu m'dzanja lathu, tipereke monga madalitso limene inu mudatipatsa kale. Chifukwa chake tatengako zochepa za madalitso ochuluka amene mumatipatsa. Chifukwa chake Mulungu tikutukulira zimene zim'manja mwanu, inu Mulungu amene mumadziwa kudalitsa monga soma mawu amene ali pa Deuteronomy 28 kuti mukadzamvera mawu anga ndi kuchita monga mwa mawu anga ndidzakudalitsa iwe polowa ngakhale potuluka. Mitanga yako idzakhala yodalitsika, china chilichonse chimene udzachita chidzakhala chodalitsika. Amene achita monga mwa mawu anu adalitseni ndi kubwezeretsa zochuluka mkati mwa matumba awo, ndi kudisho akhoza kudzatero mawa ndi mkucha muno. Iwo amene alephera chifukwa alibe, Mulungu tikupemphera madalitso wanu awafikire ndi kuti mawaliro nawonso adzatero. Kotero Yehova tidalitseni tonse monga mumachitira ndi ana a Israeli akabwera pamaso panu ndi zopereka zawo momwe adalitsa ifenso tidalitseni mwa Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen. Boteni timalize chipembedzo chathu na chisomo ndithu. Nyimbo 372 maona chisomo pa msonkhano wote. Ambiri anali ndi mantha kuti tikafika koma mwachisomo takhala pokuta china chilichonse. From 372 Man
landirani mdalitso wa Mbuye kuti mugwenerere chisomo cha Mbuye wathu Yesu Kristu ndi chikondi cha Mulungu Atate mwachiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale ndinu nonse kuti mukakonza kukhala mchere ndi kuoneka kwa dziko lapansi kuyambira tsopano kufikira ku nthawi zosamaliza. Amen. Amen. Moni mpingonse ndipereke ulemu kwa moderator Abusa Kogamasa ndi Bungirose Presbytale komanso ndipereke ulemu kwa Maibusa Kogamasa ndi Bungirose lotsogolera msonkhano komanso ndipereke ulemu kwa HE a commissioner athu Maindao amene ali pakali pathu komanso ulemu kwa azikhala pakati onse amayi ndi abambo komanso chipilizano chonse. Ndimafuna ndingodziwitsa alendo amene ali pakati pathu kuti mudziwe kodi alendo amene ali pakati pathu ndi ati kenako ndipakandolwa kwa iwo amene amayendetsa msonkhano. Tili ndi a moderator amene nda woyang'anira Presbytale ino amene wandi Abusa Kogamasa mirira ndipereke moni. Ndipo tilisonga Abusa Akamadenda amene ali pa bunge la Presbytale mirira ndipereke moni. Amene habuli militawa ndoso alembi a president yathu ya Johannesburg komanso ndi Abusa amene amayang'anira chinyamata komanso Abusa mpingo Abusa madede pilikani mu za Yesu pajati mati za Yesu yakalekale kapena chabu ndipitirire. Ndipo tili ndi Abusa Cheputala amenewa mwa paderadera ndi amene amatidyetsa mawu a Mulungu amene kuti panalibe akama pa Mulungu kutiphunzitsa kutilangiza ndipo tanyadira kwambiri mmene wagwirira ntchito ndi kutumikira pakati pathu. Perekani moni. Moni mpingonse. Kotero kuti kwazi Maibusa ndiye kuti ndipereka kwa atsogoleri komabe ndiye kuti ndiyenera kuti ndiyimiritse a commissioner. Ndisadafike kwa commissioner ndingo dzutsako la mpingo apa bungwe la Presbytale abambo Suluma komanso abambo Kalonga olowera m'malo muyimirire pamene muli mumpereke moni. Mwaulemu komanso monyadira kwambiri kunena kuti nakasi vana kholo likabwera pakati panu mumaona chimwemwe. Muona kuti monyadira kwambiri tiyimiritse a high commissioner ambassador wathu wa Malawi amene ali kuno ndiwo Maindao muyimirire monyadira mupereke moni. Ndikukhulupirira kuti kwazoyankhula ndikupatsa misopano naye
Koma pano ndikupereka ni mono. Oni kigose. Ziko. Yesu wabwino. Ndani zose. Yesu wabwino. Nditu amene waditu mayatu amene akutimirira kuno akutithandizira akutipembedzeranso ndi mayi wachigwirizano monga amene mwaonerano moti amenewa azibwera kwa mkono mwene ndipatsire atsogoleri amene akhoza kudziwitsanso amene anthu akhala pakati akuyimirizana ndi atsogoleri amene akuyendetsa msonkhano popeza ndi amene akudziwa nthumwi amene zachoka. Moni sonkanonse. Ifeyo bungwe la nsonkhano lagale limene timasogolera nsonkhano tsogoleri ndinali ineyo. Moni nsonkhano mlembi anali amayi Chimputi muime kuti kubereke mwana. Msungi anali amayi Pinalisoni. Yesu wabwino. Ndipo tiliso ndi amayi Musa aku Jamestown, amayi Musa Jepta mbereke mwana mwana. Yesu wabwino. Yesu wabwino. Tiliso ndi amayi Musa Kamatenda amene akutumikira ku Johannesburg CCV pereka ni mwana mayi. Ziko. Tili ndi amayi Mbewe amene ndi atsogoleri akutembisa bulidini ndipo ndiwoyendera chigwirizano pereka ni mwana mayi. Commissioner abwera ndi amayi mu pereka moni. Amayi Chingoma. Tilina wakala wakati atu amene akala takalili na oli moti kuphunzira mawu Mulungu tizingo imiritsa mpingo ndoti akhala wakati mpingo aziyimirira limodzi ndi amayi. Pano tiyimiritse amamelodi pamodzi ndi akhala wakati awo kuti mubereke moni. Chigwirizano chonse pamodzi ndi akhala wakati. Ziko. Tiyimiritsenso a Kempton Park. Chigwirizano chonse Kempton Park pamodzi ndi akhala wakati. Tiyimiritsenso a Soweto chigwirizano komanso akhala wakati ochokera ku Soweto kuti apereke moni. Ano onse. Tiyimiritse aku Johannesburg CCV chigwirizano chonse komanso akhala wakati kuti apereke moni.
so a James CCB chigwirizano yose komanso akabagati kuti aperekemo. Tiyimitse so a Tembisa Hadida Ngeti kuti ayimirire aperekemo akabagati komanso chigwirizano yose. Pano tiyimitsa a Tembisa Molitiki chigwirizano komanso mpingo akabagati. Ena alikanja mutikuzikira. Antu ndino nomwe. Mpaka patale kufotokoza. Mene takwera anakuomba iperekeso wayo wakosa tukosa wabitiza sipo. Gari ziko mkombeni ndio mchokuendeleza President Johannesburg ndio mchokuendeleza mine maendeta sokono maso ule mupite kwa commissioner hatu kala pakati wose adindo wose akula mpingo atumiki amai ndiaba ine chidangani ya yoje pasedi kuti ndingo kuonetsani kungwe limene lasankhidwa limene litendetsa msonkhano wa chaka cha mawa. Msonkhano wa chaka cha mawa ukupita kuja ku Kempton Park. Ndipo amene akatsogolere ku Kempton Park ni amayi Musa Akumamelodi amayi Musa Matenje. Ndipo asungi msonkhano umenewu ndi amayi Mvula kutokera ku Kempton Park. Amayi Mvula ndipo alembi achokera ku Johannesburg amayi Makina. Sokolele chibemene nali nayo imene siku mkombiri maule mkombiri timadera kuti nthawi ino ndi nthawi ya zolengeza mu mpingo za lengeza ndekuti tidzayamba zoyankhula nyimbo yogulitsa 100 rand, nyimbo yogulitsa 100 rand. Kuti kuti ndafunse alembe ya mpingo alengeze zolengeza. Mwani msonkhano wose poyamba tipereke ulemu kubungwe la Presbytale ya Johannesburg imene muli pakati pathu komanso tipereke ulemu kubungwe la chigwirizano cha amayi ndi atsogoleri tonse komanso alendo onse amene muli pakati pathu landirani ulemu. Timvere zolengeza za mu mpingo zimene vesi yagwirizana. Tili mwezi wa August lero, tili mwezi wa August ndipo tikutsogozedwa ndi mutu wakuti kuphunzitsa za kufunika kwa kupemphera ndi kupempherera ena. Ndipo lero pa 31 August tsiku limene tikumaliza msonkhano
wa chigwirizano cha amayi. Kotero kuti lero ndi pamene tamaliza msonkhano umenewu, ndipo tilowa mwezi wa Septemba. Mwezi wa Septemba pa 7 Septemba kupereka cha 10 kapena kuti za malonjezano koyamba, komanso zitupa zonse zibwere ku station kuchokera ku madera onse, komanso ndi tsiku limene udzakhala msonkhano wa chigwirizano cha amayi. Funso katekisima 36, mpingo wa Ambuye uli chiyani? Ndipo pa 14 Septemba tidzakhala ndi mgonero umene uli ku zone 1. Kotero kuti ku zone 1 tiyeni tisungeni za tsiku limeneli pa 14 Septemba. Zolengeza za pa programu tilekeze pomwepa, ndipo zonjezera zili motere. Zonjezera zili motere kuchokera ku mpingo wa Tembisa hadi Target kudzakhala mgonero pa 14 Septemba. Tiyeni Akhristu onse tisungeza tsiku limeneli. Ndipo cholengeza ichi kupita ku mpingo wa Jamestown tidzakhala ndi session pa 7 Septemba, ndipo session imene ikachitikira kuja ku Soweto Pimville. Komanso ndi tsiku lomwelo limene kwakhala kuveka chigwirizano cha abambo. Zolengeza zimene nali nazo zatera pamenepa, ndipo chiwerengero chili motere mene tasonkherana lero: ana 61, azibambo 111, azimayi 302, ndipo tonse pamodzi 473. Kristu. Tiyamika Ambuye chifukwa cha zolengeza zimene ndipo talengeza dzina la Atate, la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tsopano tikulowa m'gawo la zolankhula, ndipo chabwino chotayika koma chapezeka mulipeza kutsogolo kuno amene ndi chani. Tatero kuti tikulowa m'gawo la zoyankhula, ndipo amene ayambe kuyankhula ndi Mamelodi. Akatha Mamelodi kuyankhula adzayankhula oyimirira msonkhano amene atsanzike. Kutsanzika ndi kuti ayankhula nakhala pakati abambo Suluma. Tikachoka pamenepo ndeti tidzafunsa olemekezeka athu akomishona adzayankhula, ndipo tidzamaliza ndi moderator wa Presbytery ya Johannesburg. Mamelodi fika mtsogolo kuti muyankhule. Tumela lekaya. Okay. Choyamba funa ndipeleke ulemu kwa moderator Johannesburg Presbyterio ndi bungwe lonse. Kachiwiri funaso ndipeleke ulemu kwa bungwe limene limayendesa msonkhano wa lero umene ukutha lero titero. Komanso ndipeleke ulemu kwa High Commissioner Her Excellency Mrs. Ndau. Komanso adindo atumiki ndakula mpingo chigwirizano chonse, komanso mipingo yonse imene ilipa. Ine sikufuna ndikudayiseni nthawi, koma ndifuna kuthokoza chinthu choyamba. Funa tithokoze chifukwa cha
kubwera kwanu. Mantha tinali nawo mmene azimayi mwabwerera, mantha tinali nawo chifukwa izi sizinamiza chitikapo, ndipo tifuna tithokoza azimayi mwationetsera kuti mu umodzi muli mphamvu. Msonkhano ndikhulupirira kuti wakhala wopambana chifukwa choti munabwera. Munakhala kuti simunabwere, sindikhulupirira kuti tinakakhala ndi zimene tikuziona. Mutenge kuthokoza kumeneku madera onse kumipingo kumene mwachoka mukatithokozere, komanso sayiwala azibambo. Fazi bambo anakati kunena kuti ayi sukupita kumeneko, uli pano. Alipo yena azibambo azikazi awo sana alole kubwera kuno, akuti usankhe pakati pa banja ndi mpingo wako. Koma ichi tichitenge very serious kunena kuti azibambo tikathokoze kuti munandilola kupita ku msonkhano. Chachiwiri ndithokozenso azinkhalapakati ntchito imene agwira akuluakulu amenewa ine sindingayithe. Mmene atulukira azimayi azibambo analipo 7 ngati si 8, si chinthu chophweka. Tikuyamikeni azinkhalapakati nonse kugwira ntchito yotamandika kwambiri kuperekeza azimayi athu. China chimene ndimafuna ndiyankhule ndi discipline imene inalipo. Tikudziwa ife kunena kuti South Africa kuno maoperation ali everywhere, kuti ife anthu obwera tizipita kwathu. Abusa anapempha kuti chonde ndabwerera msonkhano tisayendeyende, zinaonekadi kuti zinamveka. Azimayi munasunga discipline, tisombere m'manja. Chinthu chimenechi kulikonse kumene tingapite tizizindikira kuti kuno sikwathu. Ainaka kuno akanena kuti inu ayi ndeti zitibalala machita kuwaputa dala. Koma ndachiona kunena kuti azimayi tinali ndi chinthu ndi msonkhano wathu ndipo zachitikadi mabwino. Tiyamike chifukwa chimenechi. Msonkhano upita ku Kempton Park imene ndamvera unyinji uli pano chaka chamawa tiyendeka pambeni chimodzimodzi ku Kempton Park. Ife amodzi tiyendikireni ntchito ya Ambuye limodzi. Chomaliza pamene pali anthu sipalephera ziwiri zitatu zosakhala bwino. Zikhoza kutheka kuti chakudya china yena sadya, chakudya china yena mwina nchochepa, chakudya china mwina chinali ndi mafuta kwambiri. Koma pamene pali anthu tiyenditulukiraneni ndi kulandira zimene zabwera. Zikhoza kutheka kuti mwina katikatimo kuti tilipo ochuluka, mwina ena anayankhula mosakhala bwino akwathu kuno ku Mamelodi, atilankhula mosakhala bwino, takhumudwa nawo. Ife amodzi sizilephera, tiyende apulumukireni kuti tsiku linanso tizati kuyang'anana mwadiso bwino. Ndimafuna ndipemphe kuti chilichonse chachitika muno chakomera wina aliyense amene anali muno. Ngati kuli kupindula tapindula ndi amene tinali muno, ndipo chimenecho chimene chachitika muno tikachigwiritse ntchito tikabwerera ku mpingo kwathu. Titengerepo mwayi kunena kuti poti tili kwa inu wanu, tichepetseni kupezeka m'magulu amene akhoza kutibweretsera mavuto.
cheni tukakhala mipingo mwathu tiuzaneni kuti pewe kukhala m'magulu amene akuzotibweresera mavuto kufatira kwa inu wanu ndi amati kwa yeni kulibe chani uwe ndikafika pamenepo modereta ndi bungwe lanu bungwe la chigwirizano komanso tonse ndikufunirani kuyenda kwabwino ndipo ngati nkotheka mukafika kumadera chonde tidziwitseni kuti mwayenda bwino. Kwathu kuno tinayesetsa kuyankhula ndi aboma popeza police station tinayo pafupi tinapempha kuti tindi msonkhano chonde azimayi mwina afu ena alidyana afuna kulira mwana madzi chonde musapsezere anthu abwera kuzapemphera ndikuti amene wakuti kuti sitimfana chilankhulo koma tiyankhula nawo kuti apeka ntchito tamandika kwambiri. They were patrolling all the way kuyambira lachinayi mpaka na lero ndipo tikathokozanso kuti mwatigwira ntchito yabwino kuti tili kwa eni timene tikuzowakhalira ambuye akudalitseni. Kumene kuyakula titokoze kwambiri asungi amene mwayimira mamelodi yense ndipo nthawi ino ndi nthawi yokuti tadzutse akulampika asuluma kuti ayambukirenso manonse. Hallelujah. Ndiye sense kuchita mwachidule fanthawi yatha ulemu kwa moderator ndi bungwe lanu komanso bungwe limene limayendetsa msonkhano motsogozedwa ndi mayi Mkokamasa kuja kumolitini komanso ulemu kwa mayi Musa Jepkala amene ali woyendera chigwirizano cha president ya Johannesburg. Ulemu upitenso kwa High Excellency, the High Commissioner wa Malawi wa kuno Mai Ndau. Ulemu as kalabagatanzanga akulampingo ndatumiki komanso as mai ndasibabu. Ine ndikuyimira msonkhano wa chigwirizano umene ndali kuno ku Mamelodi kune kuti ndikuyankhula mwalomwa wina aliyense amene timakhala pano nkumvetsera zimene zinali pano. Choyamba ndithokoze ku Mamelodi, mpingo wa Mamelodi chifukwa cha good organization imene mwachita moti azimayi muwaona apawa anjoya kwambiri asangalala. Ndiye komanso zimenezo zachitika chifukwa cha zinthu zingapo. Choyamba ine ngati ngoni chimene ndimakhulupirira nkudya choyamba kudya ndi ayi talongosola nyama kulichani mbale mmachito iwa mapisa atatu. Hallelujah. Kodi mukuona zimayiwa mawenda onjezerekawa chifukwa cha Mamelodi. Hallelujah. Komweko kungosangalala kumene kuti koma mwanyetsa msonkhano kuno kwambiri chifukwa kusonkhano choyamba nkudya ukakhala njala sungamvere Mulungu alipo. Ndiyeno ife tiyamike mbali imeneyo choyamba. Number 2 ndikufuna kuyamika azimayi athu chifukwa cha good behavior. You behaved very well. Ilero kuyamba kuona msonkhano oti mmene ndiyambira kugona dzana mpaka lero osaitana kakhala pakazi kuti pali milandu yake ayi ngakhale kamodzi. Moti ife tidangobwera kuno kukhala ngati basi chikwangwani mandikiriro koma palibe ntchito imene akulapo chifukwa cha behavior yabwino imene munachita. Panali chikondi pakati panu, panalibe zoyambana kaya mukapondana dzala mmakhulukirana zimathera pombo. Chikondi chimenechi chimene chimafunika pakati pa azimayi kuno kuti chigwirizano cha amayi chiziyenda bwino kumene chitsogolo. Moti ndipemphe kuti khalidwe limene mwaonetsa kuno ku Mamelodi ku Cape Town basi mukachite chimodzimodzi. Kunoko kudabwera
simuwadziwa, koma you treat everybody as your sister, as your mother, as your friend. Chimene ndiyamike kwambiri. Pomaliza ndifuna ndiyamikenso Zijati Matero Mai Ndau amene ali ahayo commissioner athu. Mai mmandichititsa chidwi chifukwa cha kudzichepetsa wanu. Pali misonkhano yambiri imene ndachita attend, you are always there. Mmafungatira mbumba yanuyi, mmadziwa kuti you really represent these people. Moti moyo umene musaleke, mupitirize ndipo Ambuye azikudalitsani. Pomaliza ndiyamike bungwe la Presbyterio chifukwa chosonkhanitsa chikulu ngati mmene chachitikira. It's not easy. Unoko padakali pano tinakayenda mothawathawa apa kutero, koma ndiyamike Mulungu kuna kuti ulendo uno tonse tafika bwino, ndipo tichokanso kuno tikafikanso kuno ku nyumba m'dzina la Yesu. Mosafuna kupetsa nthawi, koma Mamelodi mwatipatsa chitsanzo chabwino, tiphunzitseni amene zikubwera kutsogolo kwathu, kuyambira Capital Park, Soweto, kenaka Soweto, kenaka kubwera Molitini, mwapita kutsogoloko, munachita motani kuti tsime khulu kuti ifenso tidzachite bwino. Haleluya! Zikomo kwambiri. Ayi titukoze kwambiri kumene kuli kuyankhula kwa msonkhano ukuyamikira monga mmene zakhalira. Ndithu kumafuna tingodziwitsapo kuti pali nyimboso izi zopanda malongosoledwe akupanga 90 rand, zopanda malongosoledwe 90 rand, za malongosoledwe 150 rand. Kodi kuti muafikira abambo ayasina akula mpingo ayasina muapeze. Tokoze kwambiri panopa tikupitirira nizo yankhula, ndipo tsopano ndi nthawi yakuti ayankhule olemekezeka ambassador wa Malawi amene ndi Mai Ndau ayankhula kwa ife nawo. Ndithule mwana zikomo kwambiri moderator a presbytery ino, komanso a moderator amene muli a host yangu Mamelodi, komanso a moderator amene muzitsa masiku onse amene tili pano, abusa onse amene ali pano, ankhala pakati, kula mpingo, alembi, amayibusa, komanso atsogoleri onse amene ali panonso, komanso eni msonkhano amayi onse amene tili pano. Koyambirira ndifuna ndinene kuti lemekeza Yehova Mulungu wanga chifukwa cha zokoma zonse zimene amatichitira. Sindimadziwa ine kuti tsiku la lero tikapezeke pano ndi ulule lero chiphupho changa chonse kunali kufuna kupanga kwa tenti msonkhano mphomasika, koma nthawi zonse kumapezeka kuti nthawi ya msonkhano timapezeka kuti basi ntchito zonse chitika za nthawi pata osapezeka. Makolo anga anali akumasintha CCB ukawali amene amadziwa mwina bambo ndi mayi Hauya, ine ndine Hauya. Ndeno ndakulira pamasintha paja ndi amayi nthawi zonse msonkhano kukhala pamasintha kunotu msonkhano mubwere fundraising, mubwere msonkhano fundraising. Ndikati kuti simukandiyitane kuti ndibwere ndizangopanga nawo msonkhanowo, koma ayi bwerani, koma zimangotani zimangolephereka. Ndeno tamva kuti ulendo uno uli pano ndinawuza ndatando zamayipsisa ili panopanga ndikuti tiyambirenso sichoncho ndithu, koma iye ndikagwiriza ntchito zina, and we look forward to Capital Park kuti chaka chamawa naponso msonkhano ukakhale kwa kushughulisha amayi
ndinanena dzulo, God has a purpose for us. Kuti ifeyo tipezeke pa tsiku la lero mwina utenga mulali wathu. Ndeno ndimanenanso kuti kupezeka mapeza mpata kumamva mawu a Mulungu, kumaphunzira, kumadzudzulidwa ndi chisomo chimenecho. Kuli nkhondo kumayiko kuma DRC, kuma Sudani, kumene anthu akulakalaka atamva mawu a Mulungu koma osatheka. Ena mzipatala, ena mzipinjo zosiyana-siyana, ena amene munanenera azimunawo kuaganiza kuti abwere kumsonkhano umene. Ifeyo tichitenge kuti ichi ndi chisomo, ndipo chisomo chimenechi tisachiseweretse, tsiku lina zidzativuta. Mawu awiri atatu monga ine oyimira boma kuno South Africa, oyimira president. Ife ngati High Commission komanso ku consulate ku Johannesburg, ntchito yathu ndikuyang'anira Malawi, the interest of Malawi in South Africa, and that includes anthu onse amene ali ku South Africa. Kodi moyo wawo ukhala bwanji? Zina ndi zina zimene tingathe kufikira ndi chani, ana asukulu ngati chani kama wina aliyense ndi ntchito yathu. Koma ntchito yathuyo timalumikizana ndi eni aboma la South Africa. Pali izi kuti maubale athu ayende bwino. Ubale wathu unayambira kalekale nthawi ya Kamuzu. Koma monga lili dziko lililonse ndi malamulo ake. Pali zili ndi malire amene ifeyo ngati High Commission tingapange. Zina sizingatheke ndikuti titsutsula. Ndiye ndizijalo mwamva kuti amuthamangitsa ndi persona non grata, choka. Kumbali yathu tikuyesetsa we engage boma la South Africa pa zinthu zosiyana-siyana, za malonda, za tourism, komanso za maubale a anthu, people to people. Malawians, we have kuyambira kalekale kulitheba jayes amalawi kuyambira kale ngakhale kumakhala mdziko muno maubale anali abwino bwino. Kuyambira nthawi yathekayo kunali ndithu zinthu ngati zimene. So ubale wathu wakhala kuti uli bwinobwino, koma monga mumadziwa kumachitika zina ndi zina, kumakhala ma interests amene amabwera pamene nthawi zina anthu simaliphala kusemphana mawu. Koma ubalewo ndikuti uli bwinobwino, ndipo tikuyesetsa diplomacy kuti tizikambirana kuti pali izi zili bwanji. Tikudziwa mavuto amene tikukumana nawo, ndipo kwavuta ma-operations pena paliponse. And akakuduza akati kupanga ma-meeting ndithu, akati mapita ku Home Affairs, akakuya office kwathu ndi mayiko onse amusadiki, Zimbabwe, Lesotho, Malawi, Mozambique, amene tili ndi anthu ambiri amene tili kuno. Mene ndanenera dziko lililonse kumene kuti munthu ukamabwera ku dziko la eni uyenera kutsatira malamulo a dziko limenelo. Choyambirira tikuyenera kuti tikamabwera ndipo tikumanena kubwereza pempho limene vuto limene akuti dandamula anzathu tionera kuti tikubwera opanda olo passport, opanda olo ID. Nditabwera zimene zikuchitikanso evangelism umayenera akusaiti chimene chikutivuta kwambiri ndinene ifeyo tikuluza anyamata athu between 18 and 35.
every month kumakandi maripoti kuti anyamata 100 between 80 and 100 waliro because of the job. And this is the age yotandiza kutukula dziko sichoncho tikati tifufuze kodi anthu amenewa akumwalira chifukwa chani, amenewa makhala poison kumowa umakhala kuti kubayidwa ndi mpete tikabinge umakhala kuti ngozi tapasema tikalandira kandrama kaja kumakhala too excited tingatatoka kuti kabwera kuno now we can afford kandi kuche kuchaka ndijani ndekuma kumene kuchako tayamba tsopano kuwada eni ya dziko lino tamba kwaputira asikazawo tasanga kufuna ndani afuna ndani ndazibamba kuno sachedwa angobaya. We are losing out. Olo mapoison iwe kumowa uli busy tia na mapoison. Maso mapoison kuchitira na nsanja. Kwanza kumaveka kuti marobareze na mena kuchitika kwa anthu kwena Malawi amakhala kuti there are millions behind that. Kusakondana ngozi takaledzera sakudziwa aputa akwesa Malawi ndi misemo ndi zimezime basi tu akungokwa paseko angodola so ndimati tipemphe chonde tosefe, let's be our brothers, our sisters ipa talangize anyamatawa ungikhala zibambo zathu akhala zimayi tiyeni tilangizane za moyo wabwino ndikuopsa kwa zinthu zimene zikuchitikazi. Ma-operations yonse tingaletse dziko lawo koma mene ndingapemphera tiyeni tiyesetse kuti tili ndi ma-documents. Inanso nkhani yomvetsa chisoni ndiomweyi imene kuchitika muzipatala. Ndikudziwa kuti human rights mchosumali sikuyenera kumukaniza munthu access kuchipatala. Koma nkhani yake ntimeneyoyo kuti zawo zambiri ndali zina ndi zina zina zoti sitinganene pano kuti anthu obwera akutithera mankhwala muzipatala eti sitaona kuti zikuchitika ndipo ifeyo mwezi watha tinayimbiridwa foni kunali kuchipatala cha Rahima kunali azimayi otana odwala vantu vasanditu kwathamangitsa kuchipatala kuti asalandire access kuchipatala. Azimayi odwala pempho taona kuti kunobo zavuta ndipo zikuvuta ndipo polisi sampachita chamawa zimene zizi zivutaka ndofuna kukhala kusamala. Azimayi tikaona kuti zativuta tiyeni tibwerere kumudzi tikachirire kumudzi. Komanso chimene ndifuna kunena chimene akuti dandaula ndinenabe azathu akuti akabwera kuno amayibwera amabwerera ntchito ifenso timabwerera ntchito boma akuti tanyanya iti last week unabwera consulate tsikana wasaka 20 alindiana 5 ndatopa kufuna tizipita kumudzi tipanga kanji ife tilibe mabhajeti okuti tingamathandize zinthu ngati zimene zimasocial ndipo akuchuluka. Tiyeni titumize mauthenga kumudzi kuti kunoko sizili bwino tikabwera tiyeni tigwire ntchitozo
chifukwa tikuzunzisa ana. Komanso ana chimene zikuchitika ambaso kulowa ku masukulu. Ana aja abwera kukula anaoganika ku masukulu asaphunzire. Ndani akapanda kuphunzira ndekuti future yawo tayiganizira ngati. Ngati tingatikwanitse anawo umene tikasiye kumudzi azikakhala ndazi chimene ndazi gogo koma ife tisitumiza chani kangachepe. Koma ngati tingati kupirira aite ndisebereke ngati zingatheke mopempha ndikunena chifukwa cha zinthu zimene takugwira tikuziona. Kunali kesi ku Port Elizabeth anagwira anthu 100 chakuti ana ambirimbiri ana 16 ndacho Port Elizabeth abwere nawo kulindera azipita kukhala. Then kunoko ana matani kodi amakulanda a social welfare akilanda. Then nditu ndikupempheni kuti tizikhanizire aliyense bayekha kuti kodi moyo umenewo ndikufuna moyo umenewo ndi moyo wabwino kodi tingatani. Komanso tikamayitana azibale athu tiyeni tizikhala kuti abale athuwo tikuwauza chilungamo za Mulungu wakuno tisanamize anthu chifukwa anthu achapezeka kuti akubwera kuno akudusa ndi matransporta alibe madocuments akafika pa boda ife tazimitsa mafumu. Atsikana akutani tsopano uhule nangapanga bwanji tikudziwa zimene zikuchitika malo azimene zanga mundivomereza. Tiyeni tithandizane wina ndi nzake tipempho. Tiyeni tikondane wina ndi nzake ngati Amalawi ndi chikondi chimene ife timadziwika nacho. Tauza anthu chilungamo talolera anthu pamabwera ayesetse kuti abwere at least ndi passport asabwere opanda document sikutivuta. Komanso ana atsikana ang'onoang'ono amene akuti akagwira ngova uyu she's underage sitingampitise court. Ndi amazatitulira ife kuti high commissioner wangu wakunyakanja ife kumasona wazochita. Nditipempho limene ndifuna ndifotokoze kuti chonde tikugwire ntchito maso tisayiwale kumudzi. Mene ananenera alembi kuti kuno ndikoyenda kwanu tengo mdala kanjoka. Komanso atsogoleri tithandizeni titakadadziwa umene zililimu tiyeni tiziuzana kuti tizikhala ready for anything. Mukamayenda mukuyenda paulendo patali ena kake nditufinyira mkati akuma kuthandiza tuhaizina kamba paulendo nanga tichiro kunena masungako ngenda kake malingana ndi mene zimachitikira muno. Komanso mene anenera akugwira wakakugwira banja katundu wako palibe amene aliyense anakuthandize katundu wako. Tiyeni tikhale okonzeka. Amaneba athu azikhala ndi mafoni athu muzikhala ndi mafoni amaneba azibale athu kuti in case something happens takakako kazikhala kopanga manja nanga akakupanga kutipoti papita kulindenda kulindiwa akakupanga kutipoti mwapita upanda kakaseta ndikuti zonse anthu akutani akubira. Ndeno tikupempha kuti tikhale osamala tikhale anamwali 10 ochenjera tisakhale ngati anamwali 10 tisakhale ngati sitikuona zinthu zimene zikuchitikira. Tiyeni tikhale ndi maso athu akhale openya komanso tikonzeke tizidziwa kuti anything can happen kuno ndi kwayeni kulibe mkuwe. Tiyeni tizikonzekeretse. So mwenye kuti mapempero mwathu machalichi mwathu atsogoleri makomunity tiyeni tituma uthenga tiziuzana tiyende mosamala
akuti amanamiso pamene timatswika ndimene timachitikira ngondokhala makhulu ndama atitawasadzisa sajeda kuti gwira mero ndipo it's not difficult kugwira kumachinodziwa teteni tiphunzire kuti kodi anthu ake kwa mabanga bwanji kumalizira kumudzi samapewale mene ndanenera elito gozo lomwe mwezi wa mawa kuli zisankho kufuna tipemphe kuti tiyeni titipempherere dziko lathu kuti masankho ayende bwino leadership amasankha ndi Mulungu tipemphere kuti Mulungu atiyikire ameneyo wapamtima pake kumaliza kuthokozeni kwambiri pacha support imene mmatipatsa ine ndimanyadira support imene ndimalandira kwa azibale anga mpata umapezeka ayi tizonana koma ntchito nthawi imatani imatichukira timayang'anira so makantri zena ndi Namibia, Botswana, Lesotho, Malawi, South Africa, 5 desi plus Gauteng yoka ndio tufike ku Cape Town, tufike ku Port Elizabeth, tufike ku Northwest de nchini kama kanga kama tani kama tichungira kwa mpata ukapezeka ndicho msidoona abantu bafupi ine ndo planta sinodi obanda wana kuti ya ine mapita kwenda kulukose mulungu tembodzi tose ndache no sinodi siko bomotita siko kufanya simkono wabwino ambuya ukaliseni nose siko Chabwino titokoza kwambiri atokoza ayankabo mungamene ayankira commissioner moderator ndimafuna ndingolekeza kuna kuti akamaliza kuyankhula moderator ndekuti zimayi titenga mbali zathu kukalandira chakudya titenga mbali zathu kukalandira chakudya ndipo amadusa akuhatira getu kuti galimoto kangati yafika ndinangomaliza moderator kuyankhula mukhale patsogolo kukalandira chakudya moderator nthawi yanu Athokoza kwambiri abusa Mateke abusa Mpingo ndipeleke ulemu kwa kutsogolera msonkhano la chiphilisano cha mayi motsogozedwa ndi mayi Mpolamasa abusa ophunzitsa abusa achiputala ahayi kumishona athu amayi Ndalo landirani ulemu wanu abusa anzanga Ramatenda Ramatenje akhala pakati ndi amayi onse achiphilisano cha mayi landirani ulemu molomoti ndikatanga kukhala pansi osalankhula chifukwa cha amene alankhulira amayi kumishona athu atiuza zinthu zambiri zikuluzikulu zofunikira chifukwa nthawi yotere yokhala ndiyo nawo pafupi timba amene dziko likuchitira imatisowa imatisowa tere ndiyambire kuthokoza kwambiri amayi kumishona athu chifukwa cha kupeza mpata ulendo uno ndikukhala pakati pathu mwapa mawu Mulungu umene achitira pompano mwatigawiranso mawu Mulungu monga momwe zinalili dongosolo komanso mwatipatsa uthenga wabwino kumene kutithandize kukhala kwathu mu dziko lino kuti kukhale kwabwino komanso kopambana malangizo amene mwatipatsa ndizo zenizeni zili background ifeyo talandira ndipo sitingazitenge mophweka chifukwa zonsezo zofikira kwa ino ngati mtsogoleri wathu ife kuno ku South Africa ifeyo tiyesetsa tikhale monga momwe mwatilangizira tikaona kuti zatikutani njira yabwino ndi jatuzayi
yamarabira kumutsi tena kumagabweraso ndilo tole chifukwa nkhani za chipatala tikumva tikuusiwa kuti zafika povuta kwambiri inaendera mpingo wa Soweto tinadzapita nthawi ina nakapeza nkhani zimenezo ena kupangidwa kuchita ngozi kuwatengera kuchipatala kungomva kuti ndi Malawi kuwabweza anawatenga kale kuwabweza chikwenolena kuti ndi Malawi kudenda ukasiya kunyumba sikuchitika amayi oti sinkhapaka machabe zimene matipokozera hadi kusena ndi wana tampa komanso ife akuluakulu komanso amayi mwina ndicho chifukwa china mpingo unabwera kudzakhazikika kuti mwina ngati malipira kupembedza chifukwa cha chilankhulo pamene mumasonkhana ndi mapemphera chilankhulo chathu mwina munthu wina asoekonomiza popeza cholinga cha mpingo kunena kuti munthu asinthe khalidwe nde kuno kwaweni chakwamdera ngati munthu nali wakuba kuti unoudzabe ndekuti moyo wako wawika pachiso siyoko nde cholinga cha mpingo kuti anthu asinthe khalidwe kulakakakwakamule amali wotuluka amalali wotuluka atadziwa mmene monse timapempherera timapemphera nafe pamodzi zambiri zisita chifukwa Mulungu samanamana china chimangotophefero akamakulakale ndithu amayi kuti amakhala misonkhano muli ndi malire ndizoona tere ifenso mphawa imatimwawa ndiyakuti tikamanya mpingo kupita kuchipembedzo paizinamatambiraso antikumbiro chipembedzo kokapemphera sozilikakwedi kujawo kumati tikasithireko khegwe kuja kulitsekerezaso sitidziwa pamene tikaphinzo kukhala otani otarakhala kuti mazithalo webuka sake kumapeka mpata anthu akapemphera zingakale bwino leka zikozokhala bwino ndithu chifukwa ngakhale dziko lino kuti liyende bwino likusowekera mapemphero popanda mapemphero dziko silingayende bwino ndekule kumene wotaperekedwa kuti anthu azitha kupita kukapemphera mwina zikozokhala itabwino kwambiri sikomo kwambiri amayi wathu mwatilankhula zinthu zambiri neyo simfuna kulankhula zambiri ndithokoza abusa amatenje ndi mpingo wonse wa Mamelodi pakulandira msonkhano mwapamwamba motere kuona kwanga ndekuti tikupeza progress kupita patsogolo tachoka kuja kujemise kumene akatheka nawo tafika kuno ku Mamelodi ine kuona kwanga sitinabwerere mbuyo koma tikupita patsogolo ndi chiyembekezo changa ndi chiyembekezo cha tonse president lino kuti ku Capricorn Park msonkhano ukakhala oposera bana ukakhala oposera kutumikizira kukhazikika kwa president aliyense Malawi ndi m'bale wathu tiyeni tikhale tichite momatha kuzindikirana kuti ifeyo ndife pachibale ndipo tinenetse ndithu ifeyo ndife pachibale tiyeni tithandizane tiyeni tizilemekezanani tiyeni tizifunirana zabwino ngati anthu amodzi pachibale pamene tikubwerera tipemphe Mulungu amene anatiyendetsa bwino natisunga masonkhano onsewo Mulungu yemweyo atiyendetsenso natitsogolera maulendo athu obwerera mawu omaliza ndakuti inu amayi ndinu mboni ya inu mwini kunena kuti kuyamba kwa msonkhano tsiku lija lachinayi kunoku kukoneka kuti nzosautsa sichoncho choncho presbiterio anatsimikiza kunena kuti misonkhano izamba lachisanu chaka cha mawa ku Capricorn Park msonkhano ukayamba lachisanu
sungayaka lachinayi pamene presidenti amatsimikiza kuti tsolanso kuno uno linachitika kale ndipo tinati tisiye mmene zilili tisasokoneze kalikonse koma pamene tipanga programu ya chaka chamawa programu yathu pakuti msonkhano ukayambira chisanu tini modzi zikomo kwambiri ambuye akudalitseni ndithokoze kwambiri bungwe limene latsogolera msonkhano kuti likhale msonkhano wopambana matere ndifunire mafuno abwino bungwe limene lasankhidwa kuti pamene akonzekera msonkhano kwatoni pake mulungu apatse chisomo kuti likakhalenso ndi msonkhano wopambana kwatoni pake zikomo ambuye akudalitseni zikomo kwambiri. Ayi titokoze kwambiri timangofuna tunene menezi kalire kupeza ali badali oyendetsawo kuna kuti azimayi tichita muchatiuchitira kugalandira kumano ndikuti ankhala pakati tionanso mene tikhalire kwa bungwe loyendetsa msonkhano komanso akomishona ndikuti ndikutunda kuno komanso pali azibusa ndamene abwera azibusa apatolofu akulasokoko ndazibusa kwina muhadziwa amene mabwera nawo amene athandizire kukundako komano ena tonse ndikuti atithandiza uko ku kichini aliko kumene kwa manero ndi ena amene atithandizire ambuye akudalitseni zikomakabeni. Amanero tabela ni mulo Malizana